Ardhja e babagjyshit në Shkup këtë vit ishte më ndryshe. Ai erdhi me makinë elektrike, me veshjet e tij të kuqe, me një zile në dorë dhe çizme të veçanta, grumbulloi rreth vetes fëmijët. Fëmijët me padurim po e prisnin në shesh. Ata ja shprehën babagjyshit dëshirat e tyre. Andrea ka një kërkesë të veçantë. Dëshira e saj është që të arrij suksese të larta në shkollë për vete dhe për të gjithë fëmijët e tjerë. Zënoa godina. Pa, sa kam da imam samo petki, samo uspesi da me donese една плишана играчка. Па, посакувам исто така да имаат петки, да имаат здравје, среќа и љубов. Дешират е фамијеве си законишт јан тъпа нумрта. Е, посакам играчка маќа да добијам. Лего. Маја е вогл кандоје дhe кангам пър баба Гюшин. Дедо мраз, дарој носи за нас полни санки. Охо-хо-хо-хо. 15 глас, дин-дон, дин-дин-дон, ечи се кој час. Баба Гюши урои че на витен е артшем та кет ме шум берекет, да та јеми ме та лјумтур. Било да имаат малце поголем берекет оваа година. 2019-та малку да бидиме понасмејани и повесели. Еда и пари Шкупит Петре Шилегов дъргоје и уримет пър витен ери. Сакам да порачам дека секој од нас треба да си го сака својот град, својата држава, бидејќи градот и државата не е никој друг освен самите луѓе, самите граѓани. Колку поубаво се однесуваме и кон државата и кон градот, толку поубаво ќе не бидат и градот и државата. Феста на Шешен Македонија ужвилува гјатë ореве të мънѓесет dhe дрекës, me кънг dhe вале. Përveç баба Гюшит të пранишëm ishen edhe Disney figura nga filmat e vizatuar që i argëtuan fëmijët. Në kuadër të programit të sotëm, u shfaqe dhe shfaqja ujku në përpërala.